直接 all in 了，我感觉这有点找爸爸。Hello， 各位亲爱的观众老爷们，欢迎收看本期的抛鬼节目。现在是北京时间2024年的10月16号啊，欢迎各位跟我一起来继续收看传奇扑克济州岛战。这个是 Day 5啊，本身2号到7号啊，反正这是最后一天了。前面几天的看完Day 5再说吧啊。我感觉比较好看，比较精彩啊，所以就先放啊。今天的盲区别改成了1000 straddle 啊，主要不想看到那个弯弯的小畜生，忘了打马那天，搞得我很烦啊。看下这进去5家底池，枪口位置中了 trips。好像跟他关系都有点关系啊。阿腾真的挖进牌 ，Victor 可能4-3-5，先靠住啊。谭轩这边卡4呢，看你卡不卡得到啊？卡到了就真的要变鬼的啊！一打一靠。You raise a little bit more. Raise. The flip side is maybe raise 到了12000。多人池啊，有点想法很正常嘛，对吧？然后行动到艾顿森，一打一靠一蕊，花还买不买？他在后面冷靠的话就太明显了啊，所以选择了3B。这一下。这个翻牌圈上一打一靠一蕊啊，还有一个3B。Tom 中了 chips， 他在后面靠的话，那就真有东西了，各位啊，花都不会再买了。这个靠就是太吓人了，跟名牌也差不多啊。你们觉得还有什么牌能在这后边靠啊？起码得是个5吧。啊，还有5quads，哎呀，这个牌搞不动了。会不会有其他口袋队在后面能靠的？啊，比如说7788这些牌，正好艾顿是78呀，66呢？感觉66都得 fold 了啊，这些牌都得扔了。但是转牌又掉个5，一时让艾顿真不知道怎么操作了。就买到花都不一定大了啊！过牌放弃，觉得 Tom 这牌中的太大了，这 nuts。后卫过牌吧，希望艾顿在河牌圈偷吧，或者有所击中。一刀圈，前门花到了，但在这个面上毛都没用啊！我们还是过牌放弃。你们要知道翻牌圈上那打得太激烈了，这个时候买到花就跟空气没区别啊。再过的话，我们那次要打了啊。有没有是两回事啊，打归总归要打的。小注吧，小注希望对方的小副 house 靠一靠吧。他真不靠你也没办法。50K。先吃一口牛肉，补充一下体力啊，然后再弃牌。上一次黑山战啊，最大的赢家就是阿腾森啊，这次呢，济州岛好像跑的没有那么顺啊。最后打完，我们再看5天的战绩吧。觉得还是要把战绩告诉你，不然的话，你们老是在那里心不在焉啊，天天在问啊，到底怎么样啊？下一把牌，他这个位置往左，口袋9，枪口位置 limp， 这曹睿真的是松的不得了啊！总感觉他把别人。就是把桌上在座的各位啊没当回事儿啊。枪鬼 limp 圈4红桃 open 这大盲 KK 啊 ，Tom 的牌力手牌质量也确实高啊。这么多人里面啊，我说实话，
这个打到翻后啊，曹睿应该是最难对付的，他翻牌后的技术太好了。这个人一定要在翻盘前把他隔离出来，很难搞啊。他有位置又特别黏，非常善于缠打，没位置也很难对付啊。I just don't think there's anywhere for nines to go. Really, calling 26 with over 200 left to play behind. 往左的99，靠进去，有位置。I four betting here. This is just not. 咱这把它再4逼回去也可以啊。 Really, so unless there's a live read. 4逼他后手24，就4逼回去好像不太行啊。That's exactly what ST thinks. 4逼得大到10，起码10个吧，就套10了。886，这意味着王总还需要防守啊，小超队正好碰到 KK 了。个人觉得还是比较难闪的啊。Tom C 一枪，低多少？78K 地址，只有28000。老温没帽子呀。看是 raise 还是靠啊 ？raise 的话呢，希望打掉对方的1-2个 miss 啊，从而保护一下自己的小口袋队。靠啊，老老实实靠也行啊。因为正常我们可袋队如果一路check到河牌啊，面对2高啊，还是有25%左右的胜率的。掉了个草花钩。Tom 在 C 枪啊 ，SPR 就下到1了。Certainly, and they're deep enough that he could have 5-bet it there, and even give room for Tom to. 6-bet shove or whatever. It's not like a 5-bet was all in. So now we're at the turn with the jack having rolled off and 134,000 in the middle. Yeah, and kings just still looks pretty good. Sure, jacks is a concern. 看着蛮多啊，75K. But milky size in here, 75,000 right? All in all four. Yeah, well, I mean, look, ST only has 186K, so. 但我感觉他这个地方 all in 2高会不会 fold 给他？ It's like right, like you could bet 186. 这2高好像也打套10。Way too big, so how can I size this? 75. 那2高的2枪 bluff 也是很正常的。Given how short ST is, sort of, it wouldn't call. Maybe 我觉得这地方更多的是看人吧。如果是谭轩跟曹睿啊，这2个人呢，我们包靠的啊，包推的啊。这个 Tom 的个人形象，我觉得中规中矩，动作比较少，要扔也能扔。就翻牌圈防守1枪啊，这地方做选择题啊，all in all four 啊，我觉得是4-6吧，6成面对他我是6成起牌。Well, he is shredding. He's shredding through time banks right now. 60%到70%的起牌吧。Okay, there we go. Fold 了啊。Nice fold. Correct lay down there. 就算是 Andy 的操作都比他们多一点啊，比他还要多得多啊。Andy 还是喜欢搞2下的啊。这 Tom 就是真的是很紧的一个选手啊。下一把 straddle 2000 ，Andy raise 到10000 ，A10草花，谭轩靠住，又是 KK Victor。Contemplates with kings. 3只手啊，这边要大出去了。3B。3B 到4万。Lost almost $1 million yesterday. Let's try to get him stuck on hand 1. And Victor just comes out firing with kings. Let's see what Andy does here. In position, just call. Andy 跟住，And now we see how bad 赔率带到谭轩脸上。
脏东西啊，有没有想法？还算很烂，这赔率确实不错啊，靠住，想进去脏死他们。而且他位置最好啊，翻牌5-6勾天花面，中了个中队。维克特红心 K 啊，无所畏惧。And Ton, who's already put in 40K with 6 high, might continue versus a C bet here, especially if Victor goes smallish, like maybe Victor only bets like 30-40K. 勇敢的 C 出去。Wow, he goes even smaller than that. 啊，他这边 C 了一个非常轻的 C bet。 When you're in Andy or Ton seat, this 1/10、1/9的样子，这个 C bet 可太轻了，但足以起到700率的效果。谭轩可不一定啊，他有中队啊。这么便宜，我们不守一枪？好，那我们进来干嘛？我觉得以他的性格，这牌要守啊，甚至还有可能打回去。那么轻的 C bet， 不是想我瑞你吗？ Ton actually, with his particular hand, kind of loves seeing this bet, because if he wants now, he can just call getting like 10-1 with a pair. 就每当你弃牌啊，一个扑克圣经讲的，每当你想弃牌的时候啊，再想想有没有机会打掉对手啊？如果有的话，不妨试一下。还真来了啊！大局，这把要被制裁了。请他吃暴力 raise， 直接大到7万。这 Victor 就是给他挖坑的。感觉这个位置我觉得不好啊，下面做了一个 Victor， 直接马很难打。好像这个桌上没有什么好一点的位置，但是如果是那个 Tom 的话，就会好一点。偏偏做了个 Victor。当然，他们俩如果换个位置啊，这 Victor 在他上家，Victor 也很难受啊。这下面坐着一个凶的不得了的人。但我们要同样调整策略啊，后面做一个非常喜欢进攻的选手，比较松的选手，就拿大牌去蹲他。红心7，一步到位了 ，Sec nuts， 不对，我们严谨来讲，这边 nuts 是8-9红桃 ，K 花依然很大了。靠住了你的 check raise 掉红桃，转牌拖不动了吧？再搞要见鬼的。这地方也是非常煎熬的地方，他又敲了你的 check raise， 肯定有东西。你得想想这个地方会不会打到鬼啊，打到棺材板上面。那我们翻牌这个表演已经表演出去了，看他要不要表演。但是他只要过牌就是放弃了，只要过牌就放弃，打出去就不可收拾。不能搞了 ，check Victor 或者就26了 ，SPR 已经下到1了，搞的话他推你，一动手就会被推。当然有可能不用啊，不需要推，因为我们的 K 花很大。总之怎么样都行啊。过牌呢就放弃了，看你没东西嘛。我觉得 Victor 要自己去打了。虽然掉了攻队伍，但如果真撞牌，这 KK 也 fold 不掉啊。我还是自己打。希望谭轩真有什么天花呀，不大不小的东西啊。就是有就有，没有就没有啊，就是这样。自己去找，打了一个半帕左右，打牌结束了。I mean, you could come up with a super insane like
jam repping sixes fold type play, but I just actually don't think Victor's deep enough. 给谭轩一点点机会啊，他能看到一点机会，他就不会放过你的。Would be a very creative 不敢了，不敢了。bluff, but we're too shallow for that. 哎，知道再搞真要见鬼啊！ From Malinowski and not enough behind for Tan to. 我操，我要笑死了！ punishing himself. 哎呀，手痒，把手剁了他 I 啊！ love that. 真的手痒啊！你给他一点机会，他见缝就钻啊！ 你给他下套啊！其实蛮好套的啊。Cash game invitational. 手痒，管不住啊！ 哎呀，这谭轩真的是搞笑的很。看下一把啊 ，Victor 圈5啊，怎么都开始搞起 limp 来了啊？想法有点过于简单了吧？然后 Tom 90红桃 ，open 到1万，谭轩的89方片。方便的快拿完了，我们上帝视角看。To re-raise and play big pots with, so you know, I think yeah. 号还是3B， I think he's going to do this instead of 都可以啊。and let people in behind, and he's going to try to play this heads up with Tom, or maybe even just. 而且这个 raise 挺大的，4.8倍的一个 raise。行动到 Alton， 他要干嘛？哎呀，看到没？这谭轩啊，对他这个3B 真的是别人把他当空气啊，没把他当回事儿啊，真的是没把他当回事儿。而且你的3B 尺寸越大啊，越觉得你没东西。而且我感觉这已经成为谭轩的一个筹码马脚了啊。一个马亮的马脚，他如果自己平衡不好的话，别人盯着他搞。现在被套到一半啊，这牌要不要跑？跑了，偏偏碰到 A9啊 ，A10也好一点。Like normally with 9-8 of diamonds here, you know you're behind, but like at least you're. Alton 真没把他3B 当回事啊 ！Super unlucky for Tan in that regard. 直接赌你啥也没有，结果我们346啊，没有黑桃，只有3张 ons。怎么分啊？这怎么分啊 ？A 杀死比赛。啊，再来一张，发 A 就带啊。自己是后知后觉啊，上帝视角很多时候我们看的，我觉得真的成为他的马脚了。我们再观察几把啊，再看看。吊牌往左 ，A10 位到1万，啊，抓圈圈了啊！你不会老是搞死我吧？看到这个牌，马上一身的劲啊！请你们吃暴力瑞斯，刚才怎么瑞的？我们这次一样。差不多啊。刚才4.8，现在50K 啊，大差不差。是不是又不信他？又不信，跟 Alton 一样。你瑞的越大，我觉得越假啊。不会吧？这后手有点多啊，35呢，往左。刚才人家只有16，对吧？ Semi-reasonable play, actually. The only thing is we can't anticipate semi-reasonable responses from Tan. We just 啊，真来了，秒靠 ST said all in. ST from Tan beats him into the pot. 他们都是这么解读谭轩的啊， ST's like, why 都是这么解读的。不过这回真有牌了。 As all of a sudden a $723,000 圈圈跑10 breaks out. One man looking to get on for doubles, and squid number 3. The other looking for squid 无所谓，就发1次呗，不需要降低波动。你们看翻牌，有10，奥斯变多了，能不能顶得住啊？谭轩，3-1 favorite with 2 to come. 啊，还有10，
完蛋 tens on the turn 苦 for 笑 ST. Stone 哎 disaster. 呀，要被笑死 You 了， could see 谭轩啊 The！joy in ST's face on that one. Oh, I know one 都 way 不 we 知道 can just 说 wipe 什么 that joy right off his face. 夸张啊， If 夸张！ Lady Luck pays a visit to the river. 刚才是落后啊， Tom's just 没发 laughing 赢就 it 没 off 发赢，这 at 是 the moment. 领先啊！ Tens full. 但是 in the 只是 end for 暂时 ST 领先 in the run at one spot. And 哎呀，这个三 B 完蛋了啊！ now awaits the countdown. And that 搞不动啊， was 两把牌搞掉大 painful. 几十了啊！现在需要哪位好朋友、好兄弟来救一下他啊，拉他一把。 We'll kick it off with King Jack under the gun, makes it 5,000 to go. And 他们对他的信任度太低了， Right 这谭 next 轩 door. 信任度太低了， Groundhog 打法 Day 再不变 reset 变，跟他们已经玩不了了，感觉。 5 becoming 30. Very big re-raise. 这是藏书奴来了是吧？ Position 6x. 曹睿枪口位 Ace 置 10 off ，raise 到5000，又是一个贴身3币啊。Button A15， Oh, look at him Wow. making it 75,000. And you 啊，没有 wonder 冷靠 whether or 3B 选 not 项 this 啊。 isn't a little bit of player 讲完 dependent. 就4B， Yeah, I just saw how wild Andy 评价 played day 走啊 one ，AK 这 and, 这牌又打完了。 yesterday in the squid and is thinking Andy's doing the same thing. 感觉这个200 Andy BB is just, this is just so comfy. 可能300 BB 也能推得完啊。刚才那300 BB 不也推了吗？ Now he 200 only BB has 的 208 AK 随便打完。 total. Obviously, Elton not thrilled with this development. 可能到400 BB But 他们 he's 会 going 觉得 to 稍 make 微 the call. 能玩一下 I 翻 don't 后啊 think Elton's ，300 gonna love BB the 到 way 350 he decided 都有 to 机会 play 打完 this. 安排起。 And all of a sudden, 这牌也是被 423K 强烈压制啊， breaking out 踢脚被踩得死死的。 here in the very first. 期待奇迹 599 599 decide they're going to run it once, and this time Ace 10 not poised to put a bad beat on the Ace Let's go. King. 黑桃来了， Take that spade 黑桃不 off 少 the board, courtesy 呀 of this 河牌 turn card. 哇，又有10， My goodness. 我的妈呀 ！Out， Wow. A 今天这个 10 10确实 corner 不错啊， pocket, and Andy's left soliciting a 这是 rebuy. Not to Ace King 被掰币了啊。 Come on, guys. Just let him win in the squid. A10 game 不错 one A10 time. I mean, what's a What 2K straddle? 小概率事件啊，大家也别当回事儿 Elton's 啊 coming，in for a little 这就是 raise. poker， Pretty 很 good 正 hand. 常啊。 4x with King Jack of Diamonds? Malinowski chooses to play eights as 那 a 锦 flat. 锦标赛前圈 This is hand 这种被 three. 逼逼的心态也很受影响的啊，特别是想掀桌子啊， Thompson as well. From the small and 懂的都 suited 懂啊 one gapper 不 and 多说了 double steam. 啊，下一把 And Elton this 真 is 可以勾方片 practicing a open， bunch of 靠啊， reasonable hands. 啊 Like 全来5 not 加底池， total garbage because this is 看起来 a 手 good 牌 hand 质量还不错啊 in，this 都 spot. 不错。 Like hands you might even see in a normal hold'em game. 抽奖吗 Love the surprise ？235 with 两 which 方 you 片 point that out, Rast. 5-3 deuce, by 阿 the 腾真 way. 的童话 Is team 版 top pair versus a flush draw. The eights, of course, 啊， lurking. 88的小超队这边57 Chooses to，Andy 这个胆 for 子也蛮大的啊， 25,000 into most of the field. 顶着 Hashtag 后面挤压 not 直 getting 接 through. 打出来25000。 Elton chooses to flat. Now let's see how 靠住 Victor feels about things. Doesn't Victor 这个88挺尴尬的啊，这里 race 呢 value he's 弃牌率很 assessing 低 to 啊， it, 有 but 2 it's 个 obviously 人， better than not having one. 买花买水你 So race he 也不会 will come 走， along as well. Another 所以也 75,000. 是老实的靠住 Comes，toward the middle. 希望 Down to 盘面不要 three 太复杂。 players. 那转牌 Six 掉 of diamonds 6， puts a four-liner out there along with the 那 flush 现在可以安心 in 的 the 走了 front 这个 door, 88。 which is exactly where Elton 安迪也得 finds 放弃啊， himself. Has the field drawing dead. 感觉他翻盘圈那一枪就是有就有，没有就没有， Ambitions. 单张顺到前门花啊都到了。 And Elton's gonna play this one sneaky and slip 那 it 你们 on 去表 over 演吧， Victor. 让你们去表演 Victor，decides to do. I mean, he has a hand that he probably has 谁打谁没脑筋啊 to？ showdown with. Eights, is it good? 真打， But Victor! you know, This is interesting, Rast. 想好了没有？想好了没有？真打呀！ Free of charge, perhaps sensing an 还是 opportunity 真有 to 不 take 怕 it 死 here and 的， now, and 38 decent K， amount out there available for the claiming. 我走了，安迪说我走了，这肇事逃逸啊！ 15. and now Elton with 这牌没必要动他啊，没有必要动 do 他。 we check
但他的想法可能会不会是，如果你这里不做 check raise 啊，河白圈我在前卫过，我河白也过了，给你摊牌算了，也不是不行啊，对吧？河白公对6。这我们直接过牌抓炸就行了啊，这不要去主动动啊。严格来说，这个河白圈的公对6不是什么好牌。哎呦，真让他摊牌了，看得漂亮。这个跟他摊个牌，我觉得就这样算就很划算了啊。转盘圈他那个30几 K 3万几啊，应该是已经想好了。遭到反抗，我们也是轻松弃牌。好像已经打我也不要啊，那你不打我们就摊牌，哇，挺好挺好啊，不愧是 Pro 啊，不愧是 Pro。就我只能这样去强行解释了啊，至于到底是不是这么想的，我也不知道，有机会我去采访一下他啊。再把 Andy 圈7 K 倒 ，CO 位开池6000，小这个庄位往左 King Queen 方片3B。都走啊！如果有新来的小伙伴，麻烦大家没点关注的点点关注，免费点赞支持一下，感谢各位啊！祝大家多拿 AA 少被 BB。但凡点赞关注的啊，包你们1个月内的 AAKK 不败的币，买花买税一脚就着，非常需要兄弟们的火力支援。感谢各位，感谢各位啊！你看有人就开始也管不住手了啊，有点缝你就钻啊！大家都觉得庄位的3败的范围比较宽啊，那我们尝试在嗨这个位置，在4败的挤压一下。再挤压一下。But you know, it's small enough that calling is pretty attractive, so it's kind of either play. Fold is not gonna happen. 但不是每次都这样啊，分情况啊。分情况看感觉。一个4败底池翻牌249，干干净净。但曹睿是个短马呀，他 C 枪你还防守吗？守不动了吧？要不你就翻牌圈跟他搞完。但感觉这就又把这东西交给运气了。保险起见啊，直接弃牌。没有防守的选项，没中就扔了。啊，终于拿牌了，谭轩。谭老板，好，我们先 limp 埋伏一手。阿特森，我让你们玩啊，你们就喜欢搞。阿特森勾6啊，帮他搭桥。raise 到12000，庄位 Victor A10方块。raise 到3万。开心啊！你们真的是没把我的 limp 当回事啊，让你们无视我，让你们为此付出代价。这会我要请你们吃 limp 4币了，就真的他们没把他当回事儿，你们没发现吗？这谭轩的 race 也好什么的，他形象太差了。感觉我看着我都想笑啊，真的想笑。同样的啊，请他吃暴力 race， 他们不是不信吗？不信就请他们吃暴力 race 喽。反正你瑞大越小，他都要靠啊。那我们就索性大一点。好，这边大到了105K，105000，就剩 Victor。波兰 Pro 3只手啊。这一看，我们还挺深的啊，还挺深的。A10方片，我们总归要去看看饭后的啊。主要是我们在庄位有位置优势。好，靠住，那这个帕就不小了啊。226000，大家翻牌。有10啊，有10，挺难跑了啊！准确来说不是挺难跑吧啊，就是有价值了啊，只能这样去讲。我让你们不相信我，不相信我就要为此付出代价。好，他这个形象也真的是差到家了。接下来要做的是勇敢的一发 C bet。1/3，
And this 75000。this is trouble for Victor. Victor， 说他击中了，那没办法直接扔啊， Not 一枪还是守一下吧。 hand that loves 咱们再打我们扔了。 playing in this spot. Now again, you are against a cold 4, which changes 都 things 是 up. 平衡高手 So 啊 we，不可能直接弃 probably 牌。 just flats this. 何况这人是谭轩啊，不然我翻边靠他4笔干嘛？ Decides to just play it fast on the flop either. 直接把他当空气。 Especially if he thinks Ton's range is especially wide, and he's gonna like limp re-raise with stuff like Queen Jack suited, and he wants to 难道 deny 这牌想 every raise？ people's hands. 想 raise 回去， Against 太好 more 瑞啊，或 traditional 者 cold 44 啊。 four, this would be a much easier Ah! call, I feel like. 你搞这么夸张吗？3只手 Victor 直接 all in 了，我感觉这有点找爸爸。想来想去，但是感觉靠也不好，瑞也不好，啊，索性直接推吧。 Buried going into 打到 this. 鬼了这回啊！ Should he hold against 2 你 outs? 这让我刮目相看了啊！波兰大神 Down bounce Victor， strong. Well, we got our 真的要对你刮目相看了啊！ 1.1这4比底池对吧？你的 all in 这不找爸爸也没区别嘛？所有的 A 高2 miss， 这个2高 miss 都会 fold 给你啊！靠下来最起码也是个前门同花听牌嘛， Squid, secure, 对吧？ along with a free roll. 靠住你的最差的是一个 flush draw， He got 所有的超队都不会扔给你的， once before, 夸张，把夸张打在公屏上，各位， holding on to the very last card here. 这个叫什么好兄弟赶着来送啊！ And the battle cry from 前面 General 2枪被搞掉的，这一把回来了， one of elation 好兄弟啊！ as he polishes off 哎呀， Malinowski's whole stack, Rast. 拖底回水了。 I want to say that's the He's actually You know 刚 what? 才 Plays fast. 2个 A10 咬了一口啊，不是， yeah. And 是的啊 he's just A10 not 咬一 scared. 口， He's like the Western version of Tom. 应该差不多了。 Yeah. Is that Yeah. can you 好 get 兄 behind 弟 that 啊 kind of like 这兄弟我交定了， that would be I'm an not sure insane- Keating 有失水平，而且4败底池确实真的是没把谭轩当回事儿，才会 raise 回去啊。 He's like yeah. 可想而知他形象有多差啊！就想想吧， Listen, Rick Solomon is a guy who has an endless amount of 就你 urine 4比我也没把你 for 放在 all 超队 his 上面， contests. You understand what I'm saying here? Yeah. Like that bladder don't run dry. 2个买花的， You know, 一打一 into 靠 a，little battle of egos. 好家伙啊！这 Vico 的转盘带队买花了， Nut flush draw against a 9 high spade draw. And look 倒 at 反 this 天罡 Malinowski connecting with a 5 on the 继续 turn 打 here to hop 那 in 就继续 front 靠 of 喽。 Rui. This one was 11,000. 这河白居然掉黑桃就好玩了， After Malinowski limped the button. Rui was in the 掉 big 黑桃要 blind. 见鬼啊！又是棺材板，不过那是 cooler 啊，刚才那把我觉得不是啊， 45K now being faced. 这10没那么难 fold 啊。 Victor 太夸张 calls once more. Pot suddenly growing to 140,000. 对人物解读， and running 哇，夸张 fives. 夸张！这 Trips 对 for 谭轩的解 Victor. 读，包括这个桌上是不是大家已经达成共识了？ Cow comes off the throttle. 他的 raise open 什么玩意儿 It's a 啊？ pretty 什么动作都是假的。 dirty run out for the Cobra. He's just 买花破产，河白轩过牌放弃。 spades buried on the flop, and Victor Victor makes trips. runner 给他发了个 trips，那个牌你为什么不倒过来对皮？对，你为什么不倒过去啊？你没有 AK，你那个顶我 Cobra 投3把的啊？ As Slithers played, away. pretty easy check fold for Cobra. Yeah, I mean, he bombed the turn, and he's blocking spades, so he's 我人 just 打一枪 your 啊，这 worst 草原 hand 毛都不会给你 to 的啊， bluff catch with. 打不到的 Yeah, 啊 this。ship gets scuttled. Disappointingly for Rui. 哎，谭轩太爽了，想想，真替他开心 There 啊 for！Malinowski, coupled with that first squid. 好兄弟啊， What's going on? 赶着 here? 送啊， He'd like the dealers to advise 不然就石沉大海了。 only 2 players remain without a squid. It obviously is a relevant wrinkle. 相隔位置 Victor K6 方块 open 3000，好，这个位置 Malinowski under the gun. 曹睿 A6 黑 Q6 桃 suited, facing a 3 free B bet from Rui Cow. 有什么好想的吗？缺3啊，难怪别人不信你啊！又是 KK Alton， squid already. Elton has 2 kings, however. He too 请你们吃暴力 race， in possession of a squid and in possession of the initiative with the 4 4 bet 比到 to 4万， 40,000. Rui 把这个任务交 also 给 with 曹 the 睿。 squid, so this behavior is not attached to any of that sort of consideration. 看曹睿表演吧。 Fires the extra 30 A6 黑 unrequested. 桃翻牌 Does 238， not, however, come up
一旦进入番后啊，再加上他有位置优势的情况下，我觉得是没那么容易弃牌的。这个人非常的黏，而且是特别善于缠打。小 C 一枪，靠住，希望转牌掉一些黑桃吧，很多牌其实能帮到他。转牌你看这个4掉的又多了一些卡顺啊，虽然没掉黑桃，那搞不好这个牌转牌动手有可能会瑞你啊，瑞不动啊，这后手太短了，这只有18，如果再多一点的话，我感觉这个牌他可能会搞回去啊。那有 A6 会不会有5-6呢？我这么说你们应该能理解对吧？但是靠我就觉得没必要了，靠没必要了。我感觉主要是太短了，跟住感觉显得有点傻乎乎的，河白红心9了，再打你没用了。直接打你后手就行了，你就128K 没意义。啊，看表情看得出来，后手身啊，我们可以考虑操作，但这个牌就傻敲的话，我觉得真没意义啊，真没意义。